Lah saluang ko malakik gigi tangganyo. Cayolah jo ambo. Kalau lah tangga gigi kama ka ditumpuan tapi saluang. Baliak deh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Sia bapak-bapak, ibu-ibu, anak mudo nan lah ikhlas manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Yang kito hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Muttaqin, Jorong Tigo Kampuang, Nagari Gaduik, Kecamatan Tilatang Kamang, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Salah batua? Batua. Kan ndak ado lo urang Gaduik ko ingin manyisih dari Indonesia tu. Ha, indak. Berarti Negara Kesatuan Indonesia. Nan kito hormati Wali Nagari sa-Kecamatan Tilatang Kamang, kalau beliau datang, Wali Jorong se-Kecamatan Tilatang Kamang, kemudian Bapak calon nagari ka dimekarkan, namonyo tadi tu. Ya, Gaduik Timur. Mudah-mudahan cepat terlaksana. Di Baso kapatang ko duo nagari dimekarkan, Koto Tinggi dibagi duo jo Koto Gadang, Tabek Panjang dibagi duo jo Sungai Cubadak. Jadi, Baso kini lah sambilan nagari. Ado dulu limonyo. Untuak dapek bantuan dari ateh. Kalau limo jo, limo bantuan dapek. Kalau sambilan, lah sambilan. Tapi hati-hati wali nagari, banyak wali nagari masuak tansi kini, Pak. Pitih bantuan 2 miliar tu hanyo pakai untuak inyo. Banyak, ya kan? Tu. Jadi hati-hati. Urang, Bu, sarato-rato awak ko, incek mato awak kan itam. Iyo. Kalau iman ndak ado, nampak pitih, barubah incek mato tu jadi ijau. Oh, hanyo pakai pitih ko lai. Masuak namonyo di urang awak tu, bakujuik. Jan di-Indonesiakan lo, berkujut. Nah, tu. Bakujuik. Kalau bahaso Indonesia no bansaik, bahaso Minang awak ko bansaik, bahaso Indonesia no apo? Miskin. Ado urang awak, "Orang tua saya bangsat," je. Ha, kalau bangsat tu lain lo aratinyo tu, Pak. Ndak segeh parangainyo tu, ndak sajagek. Atu bangsat. Jadi, kalau awak tu indak kayo, bukan bangsat, tapi nan kito hormati bapak-bapak, niniak mamak se-Kecamatan Tilatang Kamang nan hadir siang kini, nan baurek baka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Nan ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Itu dulu nan manyusun kato-kato tu, Pak, Inyiak Sulaiman atau Inyiak Canduang, Syekh Sulaiman Arasuli. Ha, kutiko liau iduik tu, Pak, indak murah urang jadi datuak tu, Pak. Bab itu, kriteria jadi datuak tu harus tahu lo jo agamo, ndak jo adaik sajo. Ado ndak datuak nan pakoa? Baranti sajo jadi datuak lai. Ya kan? Tu ka sansaro anak kamanakan tu. Nyo gadaian tanah, nyo gadaian sawah. Sabab urang baampok ko, Pak, itu lingkaran setan. Nan manang katagihan, nan kalah panasaran. Ingin maulang baliak, digadaian sawah, kironyo kalah jo. Ha, tu. Jadi, kalau ado nan datuak pi pakoa, maundur se lah lai. Lai tadanga dek Apak tu? Indak cocok jadi datuak tu doh. Ha. Di Inyiak Sulaiman dulu itu, sia nan ka jadi datuak tu, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Bahwa dia tidak mudah terpengaruh dengan dunia. Ciek lai istilah datuak ko di nagari a. Pangulu, yo. Pangulu tu dari ma tu? Kecek Inyiak Sulaiman, penghulu. Penghulu tu kalau di Minang ana, pangka jo ulu. Sampai kini, Pak, kalau awak manabang karambia jo kapak, mato no nan dipacik ulu no. Jadi pangulu tu kato-kato baiaknyo nan ka dipacik dek anak kamanakan. Kalau panggadaian sawah tu taruih, panjua tanah, itu pangulun namonyo. Ya kan? Ndak pangulu. Kan? Ini ado ndak di Gaduik ko datuak nan panjua tanah? Ubahlah parangai. Tanayo anak kamanakan ka depan. Kito doakan pulo alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan, maka dialah menjadi imam agama di kampuang itu. Ada namanya kalau di baso katik, ado namonyo kadi, ado namonyo tuangku nan barampek, ado namonyo niniak mamak nan baranam. Kasado-sadono di baso inyiak nan 13 no. Kalau siko ambo danga tadi niniak mamak nan 10, iyo. Mudah-mudahan tatap 10 sajo. Jadi 10 tu ganok dibagi duo, limo nyo. Kalau sambilan, ampek satangah sorang payah. Ha, mudah-mudahan tatap baliau alim ulama tu mamimpin umat ka jalan nan luruih. Baa supayo alim ulama ko jan punah? Awak se punah, Bu, ndak ado arato urang nan ka manjawek lai. Iya kan? Karano ndak ado dunsanak awak di nagari lain. Kalau ambo di Baso, Pak, suku ambo Pisang. Ado balahan kami di Payokumbuah, ado balahan kami di Koto Tinggi. Nan di Koto Tinggi tu kini nan lah punah. Payokumbuah lah punah lo. Ya kan? Dek urang kini ko banyak karajo, Pak, no ndak acuah jo tanah ko lai. Disuruah maunian tanah tu ka Payokumbuah, ndak ado namuah kamanakan ko tu. Nagari den di Baso. Ya kan? Jadi urang sapasukuan sinan se lai nan manguasoi. Ya kan? Ndak ado sabananyo nan punah bana awak ko. Laweh basiuran, panjang bakaratan. Ya kan? Jauah mancari indu, ampia mancari suku. Ada semuanya. Itu ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Kemudian, supayo ulama jan taputuih, kamanakan ambo, anak ambo nan mudo-mudo ko. Motivasilah anak kalian masuak pesantren. Nyo lai sakolah di sanawiyah. Iya kan? Jan lai di sanawiyah, jan lai di SMP, di sanawiyah se sakolah ndak bisa jadi ulama. Karano di sanawiyah ndak ado mangaji kitab. Ndak ado mangaji kitab kuniang tu. Jadi, kalau ingin anak jadi ulama, motivasi, dorong, arahkan dia jadi sekolah di pesantren, kemudian bausaho kok dapeknyo sekolah ka Mesir, ka Maroko, ka Yaman, ka Madinah. Aculah Pak baco jo Ibu sejarah. Inyiak Sulaiman Arrasuli, Inyiak Parabek, Inyiak Jao, di ma sekolah? Pado kutiko tu transportasi sahari tu mah, Pak. Samaso liau tu. Atu 15 taun nyo di Makkah. Sekolah. Atu mangko panuah ilimunyo untuak ukuran urang. Tapi kalau dibandiang jo Allah, ndak. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Inyiak Canduang tu Syekh Sulaiman Arrasuli, Inyiak Parabek Syekh Ibrahim Musa, Inyiak Jao Syekh Muhammad Jamil Jao. Apilah gaeknyo disabuik se Inyiak lai. Nah, kalau di Padang, Inyiak ko harimau, Pak. Ya kan? Heran nyo, "Bang, kok harimau?" Dipanggia urang tu. Ha. Tapi kadang-kadang urang awak kan lai lo manyabuik harimau tu Inyiak kan. Ha, Inyiak masuak kampuang patang, iterkam no, itangkok no, imakan no jawi, bantiang. Nah. Kalau di Baso ndak ado urang nyabuik jawi doh, bantiang. Siko, Pak. Ma nan cadiak bantiang tu jo awak? Ha? Ma nan cadiak? Cadiak awak sabananyo, Pak. Tapi kadang-kadang ado bantiang tu nan cadiak dari awak. Itu kato urang gaek-gaek dulu, pernah binatang ko pandai mangecek. Urang manjajah sawah kan ndak ado jo masin bajak lah doh, Pak. Bantiang maelo di muko, iyo kan? Urang mamacikan tali bajak di lakang. Luhua urang, Bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang bantiang ko tagak, ndak elo no bajak ko lai. "Baa ko tagak ang," jan urang di lakang nan macik bajak. Ndak tadanga dek urang azan. Ya kan? Asinan cadiak no bantiang tu. Ya kan? "Ka sambayang waang," kecek urang. "Aden memang lo sambayang, aden bantiang aja." "Waang kan urang kan, sambayang lah ang dulu. Pai ang ka kamar mandi, atau ka tapi batang aia, atau ka sungai batimbo, waang basuci, sudah tu bauduak, salat. Ambo bisa lo makan rumpuik. Sudah waang sambayang, kok ka minum kopi, ang minum lu. Ambo lah lapeh lo panek ambo. Pasangilah ambo baliak, manjaja lo awak malakik wakatu asa. Iko nan nyo bantiang ko ka urang." Akhirnyo ambo batanyo ka ibu-ibu, jawab dengan jujur dih. Nan dikecekan bantiang tu salah atau bana? Ha, bana. Kalau ado nan mangecek salah, tu lah barubah aka no. Tapi aja no urang nan manjajah ko, sawah saketek lai ka dijajah no taruih se lah. Aden ndak lo sambayang doh. Alai samo se ang jo den, nama nan mancik. Akhirnyo batanyo ambo, di nagari Gaduik ko, ado ndak urang baagamo Kristen nan urang awak? Baagamo Buddha? Baagamo Hindu? Baagamo Katolik? Indak. Aku jawab ciek lai, dijawab dengan jujur. Urang Islam nan tak sambayang, ado ndak di Gaduik ko? Ai, ko nan jadi panyakik, usia sajo dalam kampuang ko lai. Itu manipu urang banyak, manipu Allah, manipu diri. Kenapa begitu? Ketika kita akan diberi roh oleh Allah, Pak. Ya kan? A kecek Allah ka awak sabalun angok ka dimasuakan. "Alastu birabbikum? Apakah kalian mengaku saya ini Tuhanmu?" Sadono awak manjawab. Donald Trump nan di Amerika tu, ah. Ya kan? Firaun di zaman Nabi Musa, Namrud di zaman Nabi Ibrahim. Nabi Adam nan paliang tuo. Kutiko ditanyo dek Allah mantun, a jawab no. Qalu. Ha. Semuanya roh-roh itu berkata. Ya kan? Apa katanya? "Bala syahidna." Kami jadi saksi, Engkau Tuhan kami, dan kami akan menyembah Engkau. Jadi, urang mada-mada ko lah lahia ka dunia ko, Pak. Kutiko ka diagiah bangok, no ka batuhan ka Allah. Iya kan? Kalau urang ndak salat, no mangaku Islam, mati no. Kalau awak jujur manjalankan agamo, Pak, ndak buliah disalatkan. Ado ayat malarang urang ndak sambayang, ndak disalatkan mayiknyo? Ado. Surek At-Taubah ayat 84. Apa bunyinyo? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum ala qabrihi. Innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasiqun." Ibu-ibu nan punyo catatan, At-Taubah ayat 84. Aratino baso Kamang, baso Tilatang. Jangan, anjan, atau ijan. Ha, nyo macam-macam lah baso Minang, wah. Kalau di baso, anjan. Kalau siko, ah? Anjan nyo. Ado lo nan ijan. Ha. Iya kan? Ijan disalatkan jenazah urang nan mati kutiko iduik no ndak salat. Ado ciek lai nan manggalak, Pak. Tapi baa lai Allah nan mangecek itu. "Wala taqum ala qabrihi." Jan lamo-lamo di kubuanyo, ndak ado mandoa, ndak ado tahlil. Sudah dibanam awak pai se lai. Ndak buliah ado upacara sinan. Kenapa? "Innahum kafaru billah." Nyo lah engkar ka Allah. "Wa rasulih," dengan rasulnya. "Wa matu wa hum fasiqun." Inyo mati dalam keadaan fasik. Fasik, munafik, ndak boleh disalatkan. Urang munafik ndak salat tu, Ustaz? Iyo, karano batuka muluik jo ati. Katonyo nyo Islam, tapi ndak salat. Iya kan? Ado juo nan salatnyo ka manikah anak se. Sabab nyo tahu beko ditanyo dek Pak KUA. Ah, bini no anggota majelis taklim lo. Acok ka surau. Wan, iyo. Bulan nan ka tibo anak awak ka nikah. Kecek buya-buya, guru-guru di surau, ayah nan tak salat, ndak buliah manikahan anak doh. Lai sampai ati Wan raso no, anak awak ciek ko padusi no, si buyuang sinan, si upiak sinan, ubek jariah palarai damam, si dingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Sandaran tubuah patang pagi dek awak kalau lah gaek kudian. Tapi dek Uda ndak salat, ndak buliah Uda manikahan doh, Da. Salatlah Uda dulu, yo. Lah sudah nyo nikah, kok baranti, baranti lo lah baliak. Ha, tu indak je tu. Ya kan? Ha. Tapi di urang awak, Pak, urang ndak salat tu basambayang je. Ha, tangguanglah doso nanti imamnyo tu. Nah, ado istilahnyo, Pak, dilarang dek Allah. Urang bunuh diri, apo salat je nagari awak ko mah. Urang bunuh diri tu kan ndak picayo ka Allah tu doh, Pak. Putuih aso. Ndak ado harapan no lai, ai bunuh no se badan. Padohal banyak lai. Banyak jalan untuk keluar dari kesusahan. Pertama apa? Kalau awak susah, baco Quran. Kalau awak susah, salat dua rakaat. Jan basaluang. Basaluang tu tambah sansaro awak ni. Saluang ko ndak ado lagu no nan basyukur doh. Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangan, oh sakik iduik kayo lah baa, mularek badan manangguangan. Oto no tigo tu. Jadi nama nan pasaluang baranti lah lai. Ndak ado lagu tu nan basyukur doh, tapi maupek se. Sia nan diupek aratinyo? Allah. Ha. Kok indak ambo pandai sadonyo tu, Pak. Maso bujang ketek dulu ndak tahu lo ambo tu. Tari piriang ambo pandai, basilek pandai, tari sewah pandai. Tari piriang di ateh galeh tu pandai ambo dulu, Pak. Kalau kini ndak mungkin lai, badan gapuak. Iya kan? Pacah galeh tu. Dulu badan ko kan sariang. Bagiah cincin. Kini urang tari piriang, tadah nan pacik no, Pak. Dulu yo piriang nan gadang. Kini tadah tu murah se mamaguik nan. Iya kan? Ah, jadi kalau asli tari piriang tu, iyo pinggan nan dipacik. Laweh. Kok dapek pinggan nan diasiang urang di lapau nasi tu, nan layah gadang tu nah. Kalau lai indak jatuah, ayo santiang tari piriang. Nan kaduo, basaluang ko malakik gigi tangganyo. Cayolah jo ambo. Kalau lah tangga gigi kama ka ditumpuan tapi saluang. Tapi kalau salat, baibadah, mangaji, asa nan cacek di tubuah awak, bisa jo dibaco. Iyo apa ndak? Ndak ado suaro kalua lai, tapi awak ado apal ayat, bisa ndak baco dalam ati? Basaluang lai bisa? Ha, indak. Ado nan tukang saluang. Ndak ado lah, di musajik ndak ado dek. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, terakhir ambo hormati ibu-ibu ambo ko. Mungkin ado nan kamanakan nan basuku pisang, ha, tu sasuku jo ambo. Nan Malayu, urang rumah ambo urang Malayu. Nan Caniago, ado Caniago siko? Di Gaduik ko ado Caniago? Sikumbang? Ah, kalau Sikumbang tu bako ambo tu. Iyo kan? Ah, kalau Caniago tu niniak muyang. Bako dek ayah. Jadi awak sadono nasehat ambo, bundo kanduang mudah-mudahan sehat. Sabab ibu banyak guno no di kami. Ado, ka unduang-unduang ka Madinah. Arati no ado, kok dapek ibu nan balaki jo apak siko, a itu jo andaknyo masuak sarugo laki awak. A kami sabagai laki ibu, maarokan tu, bundo kanduang ko, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Bu, iya kan? Jadi, baa mangko itu harapan laki-laki ka bini no? Karano di dalam agamo, pisah tu dibenci walaupun halal. Carai? Carai buliah urang suami isteri tu, tapi dibenci dek Allah. Makanya seluruh laki-laki menyebut secara umum bundo kanduang keseluruhan, secara khusus istrinya. "Wahai istriku, engkau ambam puruak aluang bunian, kok iduik tampaik banaza, mati tampaik banian. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo." Ah, itu harapan laki, Bu. Lai tadanga dek Ibu tu? Jan balaki-balaki jo nan lainnyo. Ya kan? Ah, itu fungsinyo. Sudah tu alai, urang nan arif bijaksano, tahu jo paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak. Ndak tangguang bundo kanduang ko santiangnyo doh, Pak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalan. Sacupak bareh di tanak, kanyanglah urang sagaduiknyo. Ah, bini apak nan pandai tu. Jan diariak-ariak jo, nyo ndak? Lai tadanga dek apak tu? Abah tarimo kasih lah ka bini sudah malahian tu. Tarimo kasih yo, Diak. Lah manompang se anak ambo 9 bulan 10 hari. Rasonyo ndak ciek jo laki-laki nan batarimo kasih tu. Bini lo payah manganduang. Ah, nan katibo mintak tarimo kasih keno. Nan kaduo, istri awak tu, Pak, diagiah dek Allah sipaik palupo. Di kok apak suruah no ka Bukiktinggi, ado nan apak bali, lupo no, balian iko yo, Diak. Jadi, Wan, kiro no lupo, jan dibangihan. Ah, bialah, galak se awak, Wan, se pai ka pakan. Ah, guno no istri palupo tu salamo ko kito bini, Pak. Nan ambo lah lamo tahu. Apalah, alun. Istri palupo tu awak nan baruntuang. Ah, untuang no. Kan sakik baranak tu, Bu? Iyo kan? Ah, dilupoan dek Allah, baranak lo no ciek lai. 2 tahun sudah tu, baranak lo ciek lai. Sabananyo sakik baranak tu, Dino, pi dek no lupo sakik tu, baranak ciek lai. Kalau takana, Dino, Pak, ah, jan manakek Yuda ke dia lai, sakik baranak ko mah. Banyak jaso bundo kanduang ko ka awak, Pak. Ambo, kaum muslimin, dek istri ambo ndak ado lai, Pak. Kalau ambo mancurito niko, ambo manangih sajo. Ya kan? Nan takana bini ko kalau lah mati, parangainyo nan elok sajo, Pak. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Abialah den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanah no tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Ha, tu. Baa mangko manangih lai, Bu? Nan kamatian bini den. Lanjut. Para jamaah, ka lah ambo hormati sadono doh. Pi ado nan lupo lai anak kamanakan. Nan kami arokkan anak kamanakan kami nan mudo-mudo. Kalian parik paga dalam kampuang nak, mangko jan terpengaruh dengan narkoba, minuman keras. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Itulah maknai kecek ambo tu. Ndak tangguang-tangguang harapan kami ka pemuda. Jan tapangaruah jo narkoba, jan LGBT, cinta saluran nafsu seks yang salah. Laki-laki samo laki-laki, padusi samo padusi, tu LGBT namonyo. Di Baso namonyo banak jawi, siko ah. Ha, samo. Itu besar dosanya. Tapi kalau LGBT, ndak baa doh. Laki gapuak, bini tinggi. Baa doh, Nyiak? Iyo doh, Nyiak? Lanjut. Tu anak kamanakan kami nan padusi lai. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandua kasadono. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih mandeh gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Lai tadanga di kalian nan gadih-gadih tu? Maka patuhlah kepada ibumu, patuhlah kepada ayahmu, dan patuhlah kepada mamakmu. Tidak boleh perempuan gadih kalua sorang malam tanpa, ya, ndak boleh. Kini lah dilangga urang sajo tu. Ndak buliah padusi duduak baselo, nak. Ubahlah nama nan lah baselo. Padusi tu disuruah duduak basimpuah, ndak baselo. Kalau ado nan lah layuah, sarupo jo baliau tu, duduak di ateh kurisi bojek. Hah? Jadi, urang jantan baselo, urang padusi, bialah ibu nan lah layuah maunjua daripado baselo. Ha. Iya kan? Sudah tu, alah nak, kalau urang tuo kito malarang nan gadih-gadih, sabab a bedano kami nan jantan jo kalian nan gadih kutiko mudo. Kalau urang jantan manciluik ndak mambao, urang padusi pasti mambao. Lai ngarati tu? Ha, itu dipatuah ka urang gaek. Jan diagiah malu, jan diagiah kupiah kulai kampia. Mamak awak datuak, ayah awak imam musajik. Sabagian anak gadih kini, Pak, nan tak terkontrol tu, a je no ka biai no, biai, iyo. Awak ka pai bakemah, iyo biai. Kama? A namo nan dakek anu tu, Bantoroyo. Ka Bantoroyo, buek kemah sinan. Jo sia pai nak? Kawan awak. Padusi jo urang jantan bakawan atau lawan? Lawan. Ah, tu mangko laki-laki jo padusi tu nan dikawinan. No balawanan, ya kan? Jadi, ndak ado nak gadih buliah mangecekan jantan tu kawan, tu lawan. Ya kan? Banyak nak, banyak kami bapasang-pasangan. Apailah, ari dingin di nagari awak ko, bao tarason yo. Nan nyo no biai no, biai no ko lost control namonyo. Lost control. Ah, tu madok no ka apak no leh. Apak no ketuakan. Pak, di amai lah buliah pai, Pak. Kama? Pai bakemah ka Bantoroyo. Itu 7 malam sinan. Jo sia pai? Kan kawan awak. Ah, nyo no apak no. Nak, urang jantan bujang, urang padusi gadih. Kalian kuala muda. Di kulit laki-laki dan perempuan itu ado kabel positif, ado kabel negatif. Kalau nyo basingguangan, iduiknyo. Maka datang yang ketiga, iblis atau setan. Walaupun kamu tamatan tarbiyah tarusan kamang magek, tapi kalau lah ka tampek nan langang baduo jo laki-laki, setan akan datang mempengaruhi kalian agar berzina. Jan pai, ndak buliah kecek apaknyo. Amaknyo duduak sinan, padia salah wan, wan ndak marasai mudo mah. Biasalah no. Yo mantu lun nak urang kini. Ah, nan katuakan ko takuik di bini, mandanga bini mangecek saitu tu, lah dikuro. Apo pialah anak ko pai. Jo pamole no, kalau bahaso lamo pamole no. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, pulang, a nan kato ayahnyo, nyo ka apo ka pai, nyo sambuang ciek lai, walaupun bininyo lah mambagainyo. A katonyo. Kato ayah, ko sakali lai ayah mangecek ah. Kok ka pai jo kalian, diizinan dek induak kalian. Ya kan? Apa itu? Bahwa akan datang aib yang besar kepada keluarga kita. Sajak dulu ndak ado awak. Apa iyo? Ndak sampai sabulan pulang bakemah tu doh. Kiro-kiro manga urang situ tu? Iya kan? Pareso ka rumah sakik, positif. Ano kalas 2 SMA. Nan jantan cako kalas 3. Tapi lah dek co itu tapaso banikahan. Di urang kini namonyo nikah kecelakaan. 3 bulan sudah nikah, lahia anak padusi. Diagiah no namo Siska, siap sabalum kawin. Ha. Jadi kalian nan gadih-gadih, hati-hati yo nah. Jika hati-hatilah kalian nan gadih-gadih. Urang jantan tatap main manang. Bara nan no ka bazina, paruik no ndak ka gadang. Tapi kalau urang padusi, ada lagi yang begini. Setelah dia hamil, a katonyo ka pacarnyo, "Ambo hamil. Nikah awak lai." Iya kan? Pacarnyo ko ndak mau nikah. Ndak bitu doh, pai jalan-jalan awak ka ngarai. Ah, bajalan ka ngarai. Iya kan? Mambalakang ka uda, mambalakang, ijarek no jo salendang. Dek pacarnyo ko. Jadi iblis ko manggoda berjanjang. A nan jeno nan ibilih ka urang jantan lai, nan pacar no lah manganduang cako. Ko samak baa ang ka babini, pitih se ndak ado. Cakiak se pacar ang ko lai. Acu itu iblis manggaduah tu. Dicakiak pacar ko mati, urang ndak ado nan tahu. Tapi sasantiang-santiang mambungkuih tulang jo daun taleh, bangano? Basumburan kalua. Akianyo katahuan. Ditangkok, masuak ka tansi. Iya kan? Di tansi tu ruangan 1 kali 1-nyo. Busuak tu. Kanai 25 tahun. Tibo lai bilih baliak ka ruang tansi tu. Itulah tajadi nan dicurito ko mah. A nan nai bilih, 25 tahun ang ka taukun, gantuang salah diri ang jo kain saruang tu. A bara kali nyo mambuek doso sajak bazina. Kiro-kiro lai ka masuak sarugo? Hati-hati kalian nan gadih-gadih. Urang jantan kalau manih muluiknyo, sabab namonyo Adam, ada maunya. Hati-hatilah. Ya. Ya kan? Urang jantan kalau ka dapek tu samo jo kumbang kayu. Baa kumbang kayu? Bara nan ka kareh kayu tu igiriak no. Akianyo balubang juo. Ndak ado nan salia ayam batino doh. Ayam batino tu kan lia tu. Tapi dek dapek aka di ayam jantan, jinak jo jadi. Ah, kecek ayam jantan. Dapek jaguang nino ciek tu. Kuak, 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 kuak. Bara nan ka lia no mandakek jo jadi. Iya ndak? Ha. Itu hati-hati kalian nan gadih-gadih. Banyak tajadi itu kini. Banyak sakali, bukan saketek. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau semuanya itu sudah bisa kita atasi, hati kita akan tentram. Ibu kalau dapek anak manganduang sabalum nikah, panik ndak ibu? Ah, panik. Kadang-kadang kini lah banyak lo awak nan lamah iman. Sabantanyo, Pak, urang pasa malam. Di ma urang pasa malam? Padang Lua. Sabanta den bao, nah. Jan lai kalian alun nikah. Ndak, sabanta no, Pak, sabanta. Ya kan? Ndak bisa kecek Pak nan padusi ko. Lah nikah kalian, kudian bao. Pak, beko den balian, Pak, martabak Mesir jo tomat top ko. Ha, baolah. Ka dibalian dek pacar anak awak ko, tomat top jo martabak Mesir, disuruah se mambawo, ya kan? Dek acok kalua malam, nyo onda gambuang paruik. Ah, itu nan ka tajadi. Ya kan? Ah, ini tugas kita semua sebagai orang tua. Ah, kalau anak kita taat beragama, ya kan? Kemudian para jamaah lah salasainyo kuliah. Kalau urang dahulu, Pak, banyak nikah 17. 17 umua nikah. Kenapa? Nyo ndak kuliah. Iya kan? Ah, sekarang anak kuliah tu sajo, Bu, ado untuak pambayia kuliahnyo, nyo manjua diri tu. Kok ndak picayo, pailah, Pak, kota-kota besar, pi kok belok di gaduik ko, sayo ndak koso tu dah. Iya kan? Urang sagaek ambo ko, ambo nyo malayani. Nan paralu nyo pitih. Aco. Dipikiakan jo otak sehat. Untuak mancari ilmu, dicari jo manjua badan pitih untuak mambiayai mancari ilmu tu. Ah, di ma caro bapikia urang? Ya kan? Setiap ilmu yang didapat, kadang-kadang awak ndak dapek karajo doh. Awak lah banyak babuek doso. Nah, ini dia. Ikolah tugas kito basamo-samo. Ya kan? Ambo di Baso nah itu jo ambo sampaian, Pak. Kaji di kampuang ambo tu. Macam itu. Jadi, jangan anak dibiarkan sabalun nikah kalua-kalua malam jo, walaupun itu calon suaminyo. Sabalun nikah tu haram. Halalnyo tu, ai pulan, Pak, ambo nikahkan anak perempuan aku si Pulanah dengan engkau, dengan maharnya satu unit Toyota Fortuner, tambah Innova, dibayar tunai, kecek mintuo tu ka awak. Aku terima menikahi anak bapak si Pulanah dengan maharnya satu unit Fortuner ditambah Innova, saya bayar tunai. Lah sudah itu, ah, itulah halal sadonyo. Walaupun halal, lai buliah dakek urang rami pernikahan tu awak bagaul? Indak, indak baetika, namo nanti ari malam tu. Lah pulang alek sadonyo. Cuitu Islam manjago kehormatan diri. Jadi batunangan, a sajo namonyo, alun buliah pai. Adangalah kecek urang gaek ko, anak-anak gadih. Lah banyak tungkek nan lah patah, lah banyak camin nan lah kabua. Iya kan? Kalau anak gadih lah talonsong sarumbo itu, samo jo tuduang tagajai pasak nak. Indak ka kambang-kambang lai, kucuik alah ka guno no. Tuduang ko dikambang mangko bafungsi ndak? Iyo. Tapi kalau anak gadih lah cuitu, samo jo tuduang tagajai pasak. Ndak ka kambang-kambang lai, kucuik a ka guno no. Iya kan? Nah, itu paralu mamaliharo diri. Karano kalian tu ubek jariah palarai dangam di kami, sidingin tampa di kapalo, harapan ayah dan ibu kalian. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna ya Allah. Ya Salam, ya Salam, salimna ya Allah. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang hari ini, kami jamaah Masjid Mutakin, Nagari Gaduik, Jorong Tigo Kampuang, Kecamatan Tilatang Kamang, kami bertemu silaturahmi di masjid yang suci ini, ya Allah, melaksanakan ukhuwah Islamiyah, membangun jembatan hati dalam rangka kami tarhib Ramadan. Beberapa hari lagi, insya Allah besok, ya Allah, kalau Engkau mengizinkan, dan sesuai dengan jadwal yang akan diumumkan oleh pemerintah, dalam hal ini Kementerian Agama, malamnya kami akan memulai salat tarawih. Kemudian tanggal 1 hari Maret, maka akan kami berpuasa hari pertama di siang hari. Malam 1 Ramadan setelah maghrib, bulannya bertukar tanggalnya, kami melaksanakan salat maghrib, salat isya, dan salat sunnah tarwih. Berilah kami kesehatan lahir dan batin, ya Allah. Jadikanlah fisik kami sehat, rohani kami bersih. Dan kami semuanya telah sepakat, ya Allah, jemaah ini saling memaafkan atas kesalahan di antara kami. Untuk itu, ya Allah, ampunkanlah segala dosa kami. Maafkan kesalahan kami, juga dosa kedua orang tua kami. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Ya Allah, buatkanlah di kubur kedua orang tua kami raudatan min riyadil jannah, suatu taman yang berasal dari tanah sorga. Lepaskanlah beliau dari fitnah kubur, azab neraka, dan masukkanlah orang tua kami ke dalam sorga-Mu, ya Allah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan untuk puasa Ramadan tahun ini, untuk menambah amal-amal salehnya. Karena beliaulah yang mendidik dan membesarkan kami. Ya Allah, bentangkan selalu untuk kami semua jalan yang lurus, dan isilah hati kami dengan hidayah-Mu, ya Allah. Jauhkan kami dari perbuatan maksiat dan mungkarat. Jadikan anak cucu kami, menantu kami, anak kami menjadi anak yang saleh dan salehah. Ya Allah, banyak sekali semuanya yang akan kami adukan kepada-Mu. Semenjak kami belajar beribadah, ya Allah, karena yang mengajar orang tua dan guru kami, tentu saja banyak kekurangannya. Tidak sesempurna orang yang bertemu dengan Nabi Muhammad, ya Allah. Tapi kami berharap amal kami yang kurang-kurang itu Engkau terima menjadi amal saleh, ya Allah. Jangan tolak amalan kami. Gantilah dosa-dosa kami dengan pahala, ya Allah. Dekatkan hati kami ke rumah ibadah untuk berjamaah. Ringankan kaki kami melangkah untuk salat berjamaah, walaupun hari hujan dan panas. Dan pelihara, ya Allah, kampung halaman kami ini. Jadikanlah penduduknya ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, sia samo anguih, malalah samo patah. Jadikanlah mereka satu hatinya untuk memajukan nagari Gaduik ini, ya Allah. Berikanlah kesehatan kepada pemimpin-pemimpin kami. Berikanlah kesehatan kepada niniak mamak kami. Berikanlah kesehatan kepada alim ulama kami, ya Allah. Dan berikan juga kesehatan kepada bundo-bundo kanduang kami. Dan beri kesehatan kepada generasi muda kami. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Buliah ambo bapantun ciek, Bu? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aia no janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinin lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu bahaso urang gaek-gaek dahulu tu.